Ассаламу Ӏалайкум. Аса марша догӀу шу. Тахана вайн рогӀера къамел и дов бахьанехь. Оьрсийн маттахь ссора ала цунах, вайна маттахь дов ду иза. И дов бахьанехь вайна хазнарг а, дуьйна баш болу хӀем эр ду-кх вай тӀаккха. Дуьйна деш долу вонаш олуш дуьйцур ду вай. ТӀаккха цигахь хӀун дан деза, муха дан деза. Шуна ца хаьа аьлла дац деш долу къамел, тӀаккха шуна дагадайта, иза юкъе хьахор ду-кх вай аьлла. Иштта хӀума ду. Дов бохуш долу хӀума иза, вай дуьнен чу адам дуьнен чу ма-девллинехь, бер долуш дийна дахьа, оцу бер делахь, цуьнца и доккха хила доладелча, дов ду-кх иза. ХӀунда аьлча дас-нанас дов до цунна, тӀаккха и шена дов дичи, и бер цунна дезаш дац иза. ТӀаккха цунна дезаш дерг паргӀат шена лоцучу агӀор лелар, шена эшна дерг шен ден-ненан хьадехар иштта. ТӀаккха и бер Ӏама ца дича, саца ца дича, цунна дов ца дича, кхетам кхиор хилча бац цунна. Вай хьалхе дуьйна, и дуьне долийчхьана иштта долуш ду. ТӀаккха и дов бохуш долу хӀума, иза массо а меттехь долуш ду, доьзалш юкъахь ду. ТӀаккха вежаршна юкъахь хила и дов. ТӀаккха зудчунна, могӀарна юкъахь дов долуш, хуьлуш хила, иза а ду. ТӀаккха кхидӀа вай дӀа ойла йича, лулахо хилийла иза, новкъа воьдуш хилийла иза, цхьана болх тӀехь хилийла иза. ТӀаккха хьакимий, цунна оцу куьйгалхочун кӀелахь, цуьнан куьйгалла кӀел волуш волу белхало эр ду-кх вай. ТӀаккха цхьа цатам хилча, цигахь а дов ду. Массо а метте вай дахарехь, вай дуьнен чу девллачу хенахь и дов ду-кх вай. ТӀаккха и дов массо а хенахь дуьйна, и дов лаьтталуш ма-дарра, хӀунда аьлча Дала вайна собар ца деллехь, тӀаккха кхетам ца беллехь, ийман ца деллехь. Массо а ийманех доьзна ду-кх иза. ХӀунда аьлча сатоха дезаш меттигаш ду-кх хила. ТӀаккха тахана оцу дас-нанас дов дечу хенахь оцу доьзалшна уьш ца кхета, дукхахберш ца кхета уьш. ТӀаккха шен ден-ненан хене ма-берзина, шайн доьзал хилчхьана тӀаккха кхета боху, хан-зама яьлча. Иштта дахарехь, иштта лаьтташ ду-кх хӀара, вай хӀун а дийцча. ТӀаккха эр ду вай иза, и дов кхин дуьйна кеп муха хила вай? Эр ду вай хӀинца къаьмнаш юкъахь дов хила. Къаьмнаш юкъахь дов муха долу, хӀунда аьлча цхьана шиммо, оцу къоман вараш буй, цара дов долийча, цунах дов а хилий, тӀаккха цхьа эшам а хилий, вер-ваккхар а хила, массо а хӀума хила, тӀаккха хӀунда аьлча и ларвала везаш хӀума ду-кх чӀогӀа. Цул тӀаьхьа дохко а болу, массо а ший агӀо дохко, дохко баларх тоьаш дац, хӀунда аьлча и дов ца динехь дера дика. ТӀаккха оцу девнас дов дарий, ца дарий цигахьа, вайна дукха хьадисаш ду хьан аьлла, вай къонаша дийцина масалш ду. Сулайман Ахьмада алара, къонахчун собар муха хила деза аьлча, собар кхачаделча, кхин а собар хила дезаш ву къонах. И собар мичахь хила деза? Дуьйна и дов ца дан, дов ца дан хила деза. ТӀаккха Делан салам хуьлда цунна, пайхамара аьлла бохуш, вай имамаша хьадийца, цхьана стагаца дуьйна волуш хьо къийсалуш, къийсамаш болчу хенахь, хьо бакъвелахь, ахьа юха а ваьлла, и дов ца дархьама хьо дӀавирзина, дӀавахана, хӀун а дина, и дов ца деш сацийча, тӀаккха ша дош локху, ша тӀе ма лоцу, окху ялсамани юккъехьа, аса санна волу стаг вуй, бусалба стаг. Цунна цӀа догӀур аьлла. Иштта чӀогӀа тӀелаьцна. Пайхамар дина къамелаш ду иза. Аса иштта царна санна хаза дийца ца гӀайта суна, цхьа хьадисех лаьцна. Но вай дӀадуьйцуш дерг иштта а ду-кх. ТӀаккха девнаш эр ду вай, къаьмнаш юкъахь хилла. Къаьмнаш юкъахь эггара дукха девнаш деш берш уьш. Оцу политикехь а, окху пачхьалкхан куьйгалхой буй, цара бохуш бу и тӀемаш. И дов даьлла юьхь тӀеме дирзича хенахь дукха эшам хилла, нах бойуш хилла. Вайна цунах чӀогӀа баккхий эшамаш хилла. Вайна бахьа массарна а хилла шинна дена и дов деш болу, и тӀемаш беш болу. ТӀаккха хӀун дан деза? Цигахь хьалха бевлла болу нах уьш хьекъале хила беза, собаре хила беза. Уьш муьлххача динехь белахь а, и собаре, и хьекъале иза хьалха хила деза. ХӀунда аьлча куьйгалхо вуй, къоман хьалха ваьлла волу куьйгалхо. Иза массо а хенахь массарел майра хила оьшуш вац. ХӀунда аьлча цунна оьшуш дерг хӀун ду, хьекъал ду, собар ду. Вай эр ду-кх иштта, Делла оцу доьзал да ма Ӏовдал стаг вара-кх иза. Шен доьзал хӀаллакби-кх олуш хазна хир ду-кх шуна. ХӀунда аьлча доьзал да майра ву ша, ва шен доьзал, шен кӀентий майра хила беза аьлла, ца оьшучу меттехь, дов ца дан йиш йолчу меттехь, дов а дина, цигахь вер-ваккхар а хуьлуш, цхьацца хӀума эшам а хуьлуш хилчи, тӀаккха беркате веш верг мила ву оцу хьокъехь? Да ву. Цундела цхьа яккхий пачхьалкхаш эр ду, хьалха лаьтташ болу нах уьш шен къам дуй, шен куьйга кӀелахь долуш долу къам, уьш шен доьзал санна, и доьзал хӀаллак ца байта эр ду-кх вай, иштта хӀума дан дезаш. Иштта хьекъалехь а, иманехь хила безаш бу-кх уьш, кхетам болуш хила безаш бу-кх уьш. Оха дуьнен чохь иштта ду. Эггара хьалха хала ду эр ду-кх вай, иштта хьалха, вай баккхийчу наха хьалха дуьйцуш ду, хӀунда аьлча доьзална юкъахь долуш долу хьо, зудчунний, моврий, цуьшний юкъахь долуш долу дов. И девнаш бахьанаш тайп-тайпана делахь а, цӀийнан да, Дала шен Къуръан чу хьахийна ву, дӀажима, цуьнан бакъонаш сов елла, куьйгалхо ву иза. Оцу пачхьалкхо доьзал бохуш долу иза, цуьнан оцу пачхьалкхан куьйгалхо ву иза. Вукхуша цуьнан куьйга кӀелахь бу. Цундела куьйгалхо хилчи, цо аьлларг дан деза, шайна ца там белахь, муха делахь, и да вуй, и паччахь, и доьзал паччахь, иза Сулайманов Ахьмад ма бехира. И доьзал паччахь, иза лара везаш ву-кх цара. ТӀаккха цӀийнан да цхьа а паччахь вац, хӀума а яц, дӀа а, са а аьлла, оцу хьола тӀе иза даьлчи, тӀаккха царна юкъахь дов хила. Ай девнаш тӀаккха уьш бахьанехь, хьалха герло лелийна болу захалой дехьа-сехьа, оцу царна вас хила, цара герло хедош хила. А герло хединарг, герло хӀаллакдинарг, иза Далла гергахь долчу эшамо доккха а ду иза. Цундела вай оха дуьнен чу мел деха, и дов вайна юххехь а ду, вайна хьалха а ду, тӀехьа а ду, вайна массо а агӀора а ларвала везаш ду-кх, собар хила дезаш ду, хьекъал хила дезаш ду. Нагахь шен доьзал Ӏама деза. Чуьра Ӏуьйранна хьалаьттина, шен ламаз а дина, кечам а бина, шен балха дӀавоьдуш волу доьзалхо эр ду-кх вай, я цхьа милла а иза велахь а, шен и деша долу аят деш дӀа а вахана, дов ца дахьаш, чу сингаттам ца бахьаш, шен да-нана массо а хенахь даг чу латта деза, хӀунда аьлча цхьана сихонца цхьа хӀума дан а дина хьавеъча, йо, да, нана царна хьалха берказавийлар эр ду-кх вай, сан берк бецара, ва а децара, ва а децара, ас аьлча, ас олучул дӀа а везина, дов ца деш дӀавахара, мелехь ду Далла гергахь, тӀаккха хьайн доьзалшна, хьайн гергарчу нахана бале ца вала кхо доцца аьлча. Тахана и дов бахьанехь вайна ховш ду-кх, хьал Москва дӀа а воьдий, сан кӀант Москвахь балхахь ву, хӀун яа де, мин яа де бохуш. Цо хӀун леладо ца хаьа, и мичахь ву ца хаьа. ТӀаккха мича ваханера? Ваханера, хьал кафе ваханера. ТӀаккха хьал ресторане ваханера. Оцу кафешке, ресторанешке лела а ца леш, чу а вена, шена яа езаш йолу юург. ХӀинца туькан чу массо а хӀума ю, полуфабрикат, чу кхидерг ду массо а, газовая плита ю, мел ерг массо а хӀума ду. шен да-нана дагадаа деза цунна. Овша дуккха а санна болу кегий нах и девнаш деш чубуркуш бу. ХӀунда аьлча ахьа, со дуккха Ӏиттавелла оцу хӀуманна тӀехь. Ахьа дӀадийцича цуьнга ладоьгӀчи, шен бехк ма бацара бохуш, цо хьадийнарг бакъволу, кхуьнан бехк ца хилла, бехк хӀун боху аьлча, бехк бацахь бехк бу, хӀунда аьлча цу тӀе кхаьччи иза. Цо шен да-нана хӀаллак ма дина цо. Эггара чӀогӀа оцу девнаца муьлххачу делахь, кхечу къоман юкъахь хилийла, Москва, Россия хилийла, я кхечу махкахь хилийла иза, нехан аренна ца долуш долу дов хала дов ду. Церан дукхахьолехь мотт, пхьар мотт бийца цара, бӀоьха мотт бийца цара, жӀаьлин мотт бийца цара. Цундела ала а ца лай, цунна я тоха, я цхьа хӀума хилла. И хилла даьллачул тӀаьхьа хуьлуш дерг хӀун ду? Массо а Ӏедал цаьргахь ду. И пхьар мотт бийцина болу нах буй, буьйцуш болу нах, боьха мотт бийцина. Цаьргахь бу-кх уьш. Иза вайна ховш ду. ТӀаккха хьайна а ховш делахь, ларлехьа, дукха ваха. Ларлехьа. Тахана хьан кӀантаза вацахь, муьлххачу вай къомах цхьа эшам а хилла, цхьа хӀума хьан хазачу хӀинца интернет чу, ца хаза, суьйрам ца лала аса. И оцу дийнахь хьан хаза, дов сан, сингаттаме хилла со, лазарш меттахь хов. Цундела а шен да-нана царна мел чӀогӀа хир ду аса. Вай вовшашца къинхетаме хила безара. Со майра вуй, со хьалла, цхьаммо цхьаъ аьлча, эр ду-кх вай иштта, цунна дуьхьал ала дезарий, цунна тоха езарий бохуш дерг. И хӀума цхьа жимма вай цигахь собарехь а долуш, хьекъалехь а долуш, багаца маттаца чекхвала везаш хиларх цигахь а. Суна дуккха а масалш довза, уьш дийцичи, гена далар къамел эр, тӀаккха дукха луьйш хилчи, ладогӀа хала ду. Оккхузахь царна дагадогӀу со жима стаг волчу хенахь автобус чохь. Цхьа автобус аьрру агӀор дӀаеза езаш яра, ши аьтта агӀор дӀа а еза, ша догӀу цкъа дӀакхетаве аьлла. Аьлча, ахьа хӀун ду дуьйцуш дерг, сан маршрут кху агӀор ю, кху чохь Ӏаш нах бу, дӀа а са а аьлча, хӀан-хӀа, ша дӀакхетаве, шена хала ду, дӀаваха, дӀа а са а бохуш. И дов даьллера цхьа шинна, цхьа шофери, кху цуьнца къамел деш вара. ТӀаьхьаре, хьо бале ваьлла, хьо стаг ма бале ваьлла. Хьо ван мила ву, хьо муьлхачу тайпана ву аьлла. Цо аьлча, хьо волчу тайпана ву ша, элира вукхо. Суна цаьрга ладоьгӀуш лаьтташ велла. Дов хиллехь ма дов, ас дайтур дацара, иншаллахӀ, Дала мукъ лахь, иштта. Цундела кхехо санна лаьтташ ваьлла. Хьан долу тайпа ду-кх шен, элира. А со муьлхачу тайпана ву, элира тӀаккха оцу водитело. Вай, хьо муьлхачу тайпана ву ца хаьа хьуна, элира вукхо. Юха вела а велла, дан вукху дацара, дӀа ца кхечаш ваг вац аьлла, дӀа а вахана, и дӀа а кхетина, юха вирзина, кхин гена а яцара меттиг. Юха тхайн бан безаш болу некъ бира-кх оха. Ас бохуш дерг хӀун ду, говзаллаш дуй алахьара, иза цо дов дохадо цо. ТӀаккха вай, Дала мукъ лахь, массо а меттехь вай оха дуьнен чу йоккхуш йолу хан, и Дала елла къудар вай оха дуьнен чу ваьлла, тӀаьххьара миноташ эр ду-кх тӀекхаччалца, вай ларделчхьана, хӀунда аьлча вай дуьйцуш долу къамел, пхьар мотт хилийла иза, боьха мотт хилийла иза, я харцо хилийла иза, массо а дӀаяздеш ма ю малайкаш. Малайкаш дӀаяздеш ду аьлча, и малайкаш дицло вайна. ТӀаккха хьал ша реалити-шоу бохуш цхьа хӀума ю-кх, хӀинца вайна хаа ховш, цхьа камера, 24 сахьтехь хьуна тӀехь камера а яьлла, хьо Ӏаьржечи, хьан латтачи, хьан лелош дерг хилчи, ларлург вара хьо, хьо а, со. Дела ларлург вара, со-м ларлург вара. ТӀаккха и камера вайна тӀехь хьажийна йолуш ю-кх. ХӀунда тӀе дуьйцуш вехаш волу со, массо а ма дицлой, нагахь цхьа хьашт доцург олуш хилла. ТӀаккха вай лардан деза, хӀунда аьлча вайга хьоьжуш бу шуна, дӀаяздеш ду шуна. ТӀаккха кхана догӀу долуш къематан, эхартан массо а кино вайна хьагойтуш йолуш ю. Цундела, вежарий, йижарий, дов ца дан агӀо шайна а Ӏамае, шайн доьзалшна а Ӏамаде, шаьш дан а ма де иза, шуна эшам хир бац шуна. Хьо собар деш велахь, Делан дуьхьа нийят, со я кхин дов я ца деш, я дов ца дан, дӀа а ваьлла, дӀавоьду-кх со аьлла, ахь Далла гергахь нийят дина, ахь хилча а маликаш дӀа а яздийр ду, иншааллахӀ, хьуна ялсамане хир ю. Оцу пайхамаро бохура, Делан салам хуьлда цунна, оцу ялсамане юккъе хьуна цӀа дийр ма ду ша, цӀа хӀоттайта ма ду ша аьлла, пайхамар аьлла долу дешнаш ду. Цундела доккха хӀума ма ду иза. Цхьа вай тергал а ца деш, доккха хӀума ду иза. Цундела дов ца дан агӀо, дов ца дан. Цундела хьалла, жима вах ваьллехь хӀинца, суьйлий эр ду вай, хьалла цхьацца дуьйцуш, цхьацца хӀуманаш, цхьа провокаторш уьш бу, тхьана дехьа агӀор, я гӀалгӀай махкара цхьа Ӏахаза, я дехьа-сехьа, массо а царна дуьхьал жоп дала гӀерташ, и царна, цара хьааьллачунна шиъ дӀаолуш, иштта Ӏаш бу цхьаболу нах. И хьоьца мостагӀалла лелош, и мостагӀалла айдина болу нах бу, уьш тергал бан оьцуш бац, соьга хаьттича. Вай оцу нахаца къамел дан, вай историкаш бу. Бакаев Хьасан ву, Тиса Эмин ву, кхиберш бу, кхиберш бу, говзош бу. Массара а вай дийцича цунах гӀурт хила. Цундела иза вай Ӏилманчаш буй царна дӀакховдийчарна, цара ала дезарг эр ду, хаза а эр ду, дика а эр ду, тӀаккха цхьа а пхьар мотт боцуш, цхьа а хӀума а доцуш, хӀун цунах профессионально эр ду, вай дӀа эр ду. Цундела вай собаре хила деза, хӀунда аьлча муьлххачу къоман юкъехь вон берш бу, дика берш бу. Цундела дехьа-сехьа вай хьаьжча, цигахь дика нах бу, хьан царна а оьшуш дац и девнаш. И цхьаболу нах бу, шайн дан хӀума а доцуш, оцу хьалха а хойшина, и питана даржош бу и нах. Цхьанхьа балха хила а там бу уьш. Цхьанхьа балха хила а там бу, задание я иштта хӀума хир ду. Я шайн ворайдехь дуьйна шайн хӀума хьагӀ а гучуйоккхуш берш бу. ДӀа а схьа а ду. Оцу кхин цкъа хӀума ца хилча, Шамил, Веракхой, имам Шамил хилла волу. Дала гечдойла цунна, хӀунда аьлча бусалба стаг вара иза, вай къомах нах дуккха тӀаьхьахӀоьттина, тӀемаш бина, хӀума чекхдаьлла. Ну, муха делахь а, цигахь цхьацца болу историкаш цара, цо дийцинарш, цо лелийнарш хӀума реза воцуш, реза цхьадолу хӀуманаш реза воцуш ца ву. Ну, муха делахь а, цхьа хӀума хаа деза вайна. Ва оха дуьнен чу кхолла а кхоллай. Суна оцу имам Шамилна хьанна а вайх муьлхха хьаэций, Дала лелла къодар ю-кх, предопределение судьбы. Дала шена делларг дуй, иза иштта чекхваьлла, иштта чекх а ваьлла, эхарте дӀавахана, иза кхел цунна Дала йийр ю, цунна а йийр ю, суна а йийр ю. Цундела вай оцу хьокъехь, и цхьа истори юкъахь болу нах буй, царна юкъахь иштта цхьа эшам болуш, иштта церан оцу кхо цхьана къомах хилчи, цхьа жима собарехь хила дезаш ду къамел, гӀиллакхехь хила деза. Вай нохчийн эггара хьалхара дерг моттий гӀиллакх ду. ГӀиллакх даций, мотт хьуна хара пайда бац, хӀунда аьлча маттаца хӀуъу дийца йиш ю. Хьоьца гӀиллакх дуй, Далла а веза ву хьо, нахана а веза ву хьо. АлхьамдулиллахӀ, я дуьнен чуьра хьо хан чекх а яьлла, чекхваьллачу хенахь, ялсамане хир ву хьо, иншааллахӀ. Дала вайна диканехь вовшах а деттал вай, Дала вай къомах болу къонахий нах сийлахь а болуш, дуьненахь а, эхартахь а Дала сий дойла-кх церан массеран. Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.